Kabayatan ti panagrekurida ti news team ti JCQ online TV channel. Ket nakita mi dagiti tallo nga ubing nga adda kadwada anataengan. Aditoy itinda panagbaniit ti tukak iti maysa nga irigasyon asakupen ti barangay 16 San Marcos, San Nicolas, Ilocos Norte. Kunada analagip dalaeng iti napan nagbaniit tangamin ket awan iti klase da iti karaytoy nga aldaw tangamin ket selebrasyon ti Escoda Day. Ti banniit da ket inapanan da ti alingta adaytoy iti sakmalen dagiti tukak nga alaen da. Managragsakan dagiti nga ubing no adda ti maala da ano da duma no iyaon da ti banniit ket lumagto ti maala da atukak sa danto kamaten. Sigon ti kadwada anataengan ket dagiti naala da atukak ket naimas a maiprito adagitoy ket awawagan da ti palakang bukid wenno tukak bukid ken inayon na anaimas nga ibulon ti gin bilog. Tukak bukid. Naimas ba dagitoy mano? Wan, lalo kayo pride. So awan aside kada ito'y pride dito'y panakaprito na awan ti sabaling aluto na nukwan. Ada, adobo. Okay. Api na babasit da. Awan pa yung una yamin dadak ng amin. So haan nga narigat nga lalatan nukwan? Ay saan, dahil paburok na danam na pudot, nalakalang may cut. So after nga malalatan, i-prito yung metukwan. Wan. Ano no kamit iti best when no naimas nga isahugyo tapno di kasakit naraman dito panakaprito na. Laso na. Kamatis. Pangpulutan ba no? Wan, may sa bilog gin deto. So naimas pa yung nga si Daen. Wan. Nabay nga galala kay ti kasuyan. Ay, tatar lang. So dagitoy babasit nga tukak Pangapan mi dalag. hanyo si Daen. Aan. Pagalaan nyo no ka dagiti dalag no. Digi waig. So dagiti lang dadakkel iti iso iti prito yo. Isa'y prito mi. Si, Kung kastoy mabalin. ano dito pagapapan nyo no kwa? Halinta. Mano nga ta dito yan? Mano nga piraso dito na Siguro ada surok 20 piraso. mabalin nyo met nga ilako aside kada ito'y panang prito yun no kasi dahil nyo. Kuwan mabalin mat. Adami ito ka dagiti agatan. Ada. Mapan talugasot ada upat agasot. Taga ano kayo mano? DJ 15 Barangay 15. kay 15. Yung mapi nga dito paset ti payas ipagalalaan nyo. Dito ngamin na do. Iji paset na ti barangay 15 awan. Ayawan unay. Ita panawen ket no ammom ti agsalukag ken kayat mo iti maaddaan ti taraunen ket haan anarigat ti agbyag tangamin ket addalaeng iti aglawlaw ti mabalain nga alaen a pagbiyagan. Kasla karigiti nga agbabarkada nga ubing ken kadwada ti maysa anataengan nakapagbabandingdan nakabirok dapayen ti sida enda. Para iti JCQ online TV channel, Joey Cordero Kiawit nagipadamag.